Shalom. Horas madihita saluhutna. Taparoha hojua manginang acarata nomor sia habis epistel marede paropuan. Lihat tapuka parmingguata marhite bukede nomor 560 sada ayat sada saat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah ede nai baru, ay nunga di pabay ni bana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papataribana hati goranna diadopan ni aka si pelebegu, nunga ditupahi tangan syamuna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Ali amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite to dim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, ay masahat hami Tuhang uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pangihon mapatik ni debata patik paunopon dohot lapatana. Patik paunopon unang homamuno dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohat ta debata jala ikon holong rohat ta di ibana asa unak kita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu ikon roha panguluhon do rohata dinasa na mangulu tong ramangidugugo mahita tu debata taringo tu pati nai li Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hobar tu pati mi amen. Tapau duk be marohata tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para sirohana sumurung midahami. Hu parhatutu jala hu topoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di julum. Tatak mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna alani pakokopnya anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga palahu pasisi akka pangalosim songonobun jala songonobu manorop akka dosam sai mulak mahotu ahu ay ahu dosi paluaho hasangapon madi debata na digijang. Amin.
Injil di minggu tasadarion imana dienet sian pangukapon biduopat ayat 8 sahat 10 sada. Tajahama marsikat sorin. Adong digano parngulu naupati onom habong-habong nabe namar mata donasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida arian dohot borngin madok nabadia do Tuhan debata si gom-gom saluhutna nau ngadong hian si parngului nanaing ro. Isi dilehon akapan pangui hasapang dohot hamiau dohot hamiau tuidana nahut kundi alangsai namulu rosi salelelena. Jaloma manukap situa na 20 pati di jolo ni nahudul di habangsai di soba maparngulu si saleleng-leleng nai di piakon matupal nasida tu jolo ni habangsai huhut madidok. Le Tuhan debata nami nakamado ho majal hasanapon dohot hamiau dohot halugo. Adi tupahodo salutna inorhani lomo ni rohamdo baik menjadi akai jala tartopa. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
lasrohan sobama debata dapon tonjao mana sunti bumi marhide anakna Tuhan Yesus tutup amani debata dusoha suhatan molong biroha tujol mapar dosa asidoroha diuka podalan lautu banua puji lasrohan sopama debata dapot Jehova nasuti bumi marhite anakna Tuhan Yesus tahati dakon mahat ahapor tai songon nani dakon ni dongata sapor sian disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei iman natin buani si Maria nagabe-gabe siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na berni di panguhuman silatus nama tetar pajal leibana dihau pinor silang natua tu banuatul beritanom namlak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo rahudu tu syam debata Jehovah amanai para gogona suatu desani disimai bana pai mamulak suatu tanoon manguhum hak na mangulu dohot namate au porsea ditod di barbadia jala adong sada huria na badia huria atau panah Kristen akan abadia dohot dihasan dosa dohot dihatai nama doh mulak mangulu suk daging hak nang mate dohot yang uluan nasra suda amin.
titing di Minggu Kantate 15 Mei 2022. Bagian naparjolo. Guar ni Minggu sadarion ima Minggu Kantate dohot tema meredde mahamu di Jahoba. Napaduahon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu 15 Mei 2022 gabe ruas di HKBP Depok Sada Resort Depok Ma. Keluarga ni amata Leonardo Pak Pahan, Inata Anne F Boru Pardede, Rap dohot sahalak yanakon. Ingatan nasida Jalan Muhammad Sendok nomor 12G RT 02 RW 02 Ragajaya Bojonggede NIR 1957 WEK 10 atau Getsemane. Nasida Rosian HKBP Resort Sungai Liat. Napatuluhon pertukaran pelayanan firman HKBP Distrik 28 Deboskap. Di hari sadarion Minggu 15 Mei 2022 patupaun nado pertukaran pelayanan firman HKBP Distrik 28 Deboskap. Dung sipul jamita papungupelia tujolo dohita laho manupahi ulau di Distrik 28 Deboskap marhite amplop naung pindarade ni distrik. Napapaton pertemuan pengurus seksi doho Padita di hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 dung sipul permingguan pukul 10 patupon nado pertemuan pengurus seksi-seksi dohot Padita Maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada. Napalimahon Dewan Koinonia seksi remaja dan Naposo. Do mutu sakap ni anak kota remaja ro Naposo Bulung patupahon kebaktiar Padang RN HKBP Depok 1 ima di hari Sabtu 10 Juni 2022 Maringanan di Rosomulyo Sentul. Seksi remaja dohot Naposo HKBP Depok Sada patupahon bazar siganup hari Minggu di bulan Mei papungudana narikotu uloni. Radi mahita manupahi. Dung sipul titing tape hutihut ma pandorangion na pinasahat ni seksi remaja Naposo Bulung. Bagian B seksi perempuan. Ibadah virtual bulanan perempuan Distrik 28 Deboskap patupon nado di hari Selasa 10 Mei 2022 marhite Zoom. Napanopon Dewan Diakonia seksi kesehatan. Seksi kesehatan marsaka mamuka pelayanan klinik HKBP Depok Sada. Do mutu pelayanan klinik ni huriata terlumubi mei turuas ni huriata. Seksi kesehatan memerlukan tenaga medis. Isarani dokter doho perawat siang tonga-tonga ni ruasta lahu makubasi uloni. Turuas ni huriata natarjou jalan enggawe persidohot asa dipasaha matu amang situa S. Simorakir Ketua Dewan Diakonia manang tu inang Dr. Gigi Berliana Simanjuntak Ketua Seksi Kesehatan. A. Perubahan inganan pertangyangan di WEK 2 Manang Philadelphia. Inganan pertangyangan WEK 2 Philadelphia hari Kamis 10 Mei 2022 tas surat dibagas ni keluarga Nyonya Setua MS Manurung Borsitorus pukul 10 WIB. Jalan Kedondong nomor 7 Kedondong 7 nomor 50 Depok Sada. Pida gabe tu bagas ni keluarga P Raja Guguk Situa R Borusi lain di Jalan Belimbing 3 nomor 204 Depok 1. Titing naso jinahaho dohot barita perhepegon tajahama di warta jemahat elektronik na pinarade ni huriata marhite kode respon cepat naung arong di ganub bangku hudulat tabe dohot marhite grup WA wek tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasa minggon saya di pas-pas tuhata may tau sangap di guarna.
Kangen banget, parah. Parah. Belum pernah tapi pengen sih. Kalau Bang Nunut? Kangen. Kangen banget sih, soalnya seingat gue tuh terakhir kan 2018 dan udah lama banget kita nggak ngerayain kebaktian Padang, jadi kangen sih. Wih, udah lama nggak kebaktian Padang ya? Kangen sih, kangen. Karena itu berhubungan sama suhu dan cuaca, yang pastinya itu bakal berdampak banget sih sama semua aspek kehidupan kita, dan tentunya pasti harus kita perhatiin sih biar nggak global warming menurut gue. Menurut gue sih urgent banget sih, soalnya yang gue rasa dunia makin panas. Penting sih, karena apalagi kan kita suhunya tuh udah sering berubah, apalagi kan udah meningkat ya suhunya setauku. Bener nggak? Kalau menurut Kak Grace gimana? Iya sih, sekarang juga udah sering terjadi bencana alam. Apa ya, banyak sih yang udah terjadi sekarang Luar akhir-akhir ini. ekspektasi kita prediksi gitu. Climate change cukup penting kali ya. Makin panas juga nih soalnya. Oh iya bener sih, kalau Bang Nunut gimana Bang? Penting, penting, sangat penting, sangat penting. Kenapa tuh Bang? Karena kalau misalkan anak muda udah nggak peduli ya udah, siapa lagi? Ya udah ditunggu ya Bang di kebaktian Padang. Oke. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena kita masih diberikan kesehatan sehingga dapat berkumpul di gereja ini untuk melaksanakan ibadah. Yang terhormat Amang Pendeta, yang terhormat Amang dan Inang Parhalado, yang terhormat Amang dan Inang orang tua kami, serta yang kami kasihi Abang Kakak dan teman-teman remaja Naposo, HKBP Depok 1. Saya Nanda Pasaribu, perwakilan dari Panitia Kebaktian Padang, ingin menyampaikan beberapa informasi terkait kegiatan Kebaktian Padang tahun ini. Bersyukur untuk keadaan saat ini yang boleh membaik sehingga Kebaktian Padang dapat dilaksanakan di hari Sabtu 11 Juni 2022 bertempat di Rosamulyo, Sentul. Adapun tema yang akan kami ambil adalah Heal the World, Make It a Better Place, yang diambil dari kitab Kejadian dengan tujuan berharap agar remaja dan Naposo dapat menjaga bumi dan segala isinya dengan mengambil bagian dalam gerakan perubahan terhadap pemulihan alam. Kami turut mengundang abang, kakak, dan teman-teman remaja Naposo untuk ikut serta dalam kegiatan ini dengan mendaftar pada link yang tertera. Adapun biaya pendaftaran sebesar 60.000 bagi pelajar dan mahasiswa, sedangkan biaya pendaftaran bagi abang dan kakak Naposo yang telah bekerja sebesar Rp100.000. Pendaftaran telah dibuka sejak tanggal 14 Mei 2022 dan akan ditutup pada 11 Juni 2022. Maka dari itu, kami menghimbau agar teman-teman remaja dan Naposo segera mendaftarkan diri karena kuota sangat terbatas. Selanjutnya kami juga ingin mengajak abang, kakak, amang, dan inang sekalian untuk berpartisipasi dalam keberlangsungan kegiatan kami, yaitu dengan memberikan sebagian berkatnya melalui pembelian merchandise Kebaktian Padang, pre-order makanan, pembelian makanan di bazar yang kami buka setiap ibadah pagi dan ibadah siang setiap minggunya. Berikut kami tampilkan detail merchandise serta tata cara donasi yang dapat dilihat pada layar di atas. Jika berkenan, besar harapan kami agar abang, kakak, amang, dan inang untuk turut berpartisipasi. Sekian penjelasan mengenai Kebaktian Padang Remaja dan Naposo HKBP Depok 1. Informasi lebih lanjut dapat dilihat melalui akun media sosial kami @nhkbpd1 dan @rhkbpd1. Terima kasih, mohon maaf apabila terdapat pengucapan yang kurang berkenan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
untuk pamonang kita ai sego arnim ima anak nai Tuhan ta Yesusin singonggom sasude nasotar main somona Jehovah de matatado partano batoata musuta ikon naludo di bagpago dingata yang lo musuhi masih Martang yang mahita dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati roha dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Horas selamat hari Minggu di hamakama nami na dohot beribadah di gereja Sadarion suang songonima nang dihamunak kamanami nanami ruas niha KBP Depok Sada nama dohoti live streaming di Minggu Sadarion hatani dia bata di Minggu tas Sadarion ima sian 2 Musa 5 ayat 10 sia sahat rodi 20 sada. Songonoma dok hatani tuhata.
Ay bongot tu bagasan laut do, hoda ni Raja Parao, dot akka huretana, rodi parsihudulna. Jadi di pasuang jahubama akka aik ni lauti mangalikupi nasida. Alay anggo hala Israel mardalan dinamahiyang do nasida di tonga-tonga di laut. Dungi di tiop si Miriam boru panurirang iboto ni si Aaron udap sada di bagasan tanganna. Jalaruar sudi akka boru-boru marudur-udur manghuton ibana masitiop udap nabi. Jadi marid tari parma si Miriam tu nasida marid mahamu tu cahuba ay marmulia situtudo ibana hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut. Ido sahatna. Adorang sahat kita tu jamita ala odope hita paju pangaka mga kenang atik penunga sering di huriat tahun konven distrik ate. Aladang sesudah hita boy pajupang. Asa lok hata batak jolo tinitip sanggar bain huru-huruan. Jolo sinukun marga asa binoto partuturan. Hami padita marga manurung inata nawalap boru siahan jalarap do hami noaing di huriat tarison. Danak diletu hata sada danak bawang kelas 2 SMA noaing. Jala dainang pangitubu boru sidabutar jala nama lubuhon inang nakwalap boru majutak. So 5 partinadaan di nami tu hita kamangkenang selamat hari Minggu ma dihita. Iya di hata ni debata di minggu tas sadarion di taringoti soal namaridi. Tardokdo halak batak memiliki talenta na luar biasa soal maridi ate. Termasuk dohot ulina maridi. Jala ala bagian kehidupan ni halak batak do na maridion mamukka roha Kristenon tu tano batak. Hira bagian nasotar lupahon na do mangidihon akka ede pamujion tu de bata ati. Lumubi ma atar uju adong paru kilon na dia dupi. Saya pitor dedehod do ede patuguhon hapor siyaon. Jala moloti kedapotan pasu-pasu pe. Saya pitor meridde do ibana mamuji pasangapon debata. Alai tu akatik kina perpudion ngahira mago sia sabahagian halak soal na meridde nate. Jala meridde dia kapartikian noaing hira na penampilan nama. Dangbe sian nyocar ni hapor siaon di baga di akka pasu-pasu di debata. Sumalnak kaparidi kur mulut tersala dongan na terbiar tiak kenang. Nga tabu nakiksan awal kan alay pas metong ato nga pitor adong mana sopas pitor badi dokon. Hola nalani homay sorohot tong marguru ho alay suaram pitor batadita dihuin nate. Dero tiak kenang. Bahkan olo itobis dongan nayate panengetin na. Jadi nuaing na maridion hira atar penampilan inama sebahagian ate. Alayang wak kenahan na
atur hira sa rohana do na mariddi te. Jala somalna din inahan naon at tasong na nalulungod do si pata. Alam ko na kaning sa dami miyanin nate. Wasa hudok akan nalungod do din ka inahan naon ay sa pitor di ngotod do amata nang lawi. Jala ditiki ari hamamate pe tangis sa kinahan naon kadang-kadang dang tuhat tay tangisi. Alay ise do. Amata ay ngarap no ay ngimano do to tuhanin nate. Molo mga puli pyak kaon inataon si taonon na do ditaringoti. Lapatan na dia dibagihon ibana pengalaman hidup na biado halak meniup debata di bagasan daun nyalaman na. Napadua hondak katik kinasalpu at terbagian di ngulu ni keluarga do habis mangan borngin na marid diate. Biado yan wang tehe hamu pardepokon. Marid di rupiah hamu borngin nai habis mangan. Biado tehe wado mula kamang situ namin maing. Dang biate. Nah, ahado mabeni. Dangong waktu do tetangga dan hidang rak robi ati. Jadi mulu dang robi dan hidang ngalamar sekolah. Biado sudah do maridi tahe. Ay mulu holang amat taru inata biado sudah do maridi. Biado hamonang. Bari do rupiah borgendai habis mangan. Bahasa ahad mabeni. Ngahira so bagian ni partodiot tabe paridiono nati. Ay ber kita manoang maridi ya atur na masa tabi si makuda na maridi. Kan? Jalak ka na malo maridi no ay si pelihilihon nama. Nanti. Anong do talenta malo marido ng mga jari. Alay ko luja na makasito at taong mangilihilihon. Ate. Happy. Mulu subak ko ni mahanay suara nai. Mamuji tu hatta. Tangyak ko nun ni huriya may banate. Napadua ko puasa gabi lupa hita mangidihon tu hatay. Ay tayo itong naman ng aing ulut taon ala ni Hajagota. Pero teh kamang kedang. Mulu buyaw sona la niya jagok kuna main na. Mulu sehat piaw ala ni dokter na jagoin na. Mulu tama peda danahi dabota perkerejuan ala na malo di mana juara sedein na. Odo mangucar ngulu di colo manuaing gabe makalupahon tukatay. Hapi mulu malo pehita molo sehat pehita, molo tamiliki pesude no aldi tonga ninggolu taon, besa tu hatanui. Tayo tiak kamakenang, tatu ngalani halubiatai. Nah jadi mau mengidihon debata, asa harua risan hadiriota, baik kuna tabilangi do pasu-pasu ni debata. Ya dibilang kamu tehenang. Isi mahamu na meha memilang pas waktu hatta. Songon na hoho buat Biado kay nang tekan omajo kana metuon inahan naon. Ala ni huasa mudo nang alan hamalo mudo nang merguguho sehat sa personari buhi maridi. Kalian tuh hatta doati. Gari dua mencari pas sekolah udah dana belum tentu boya te. Apalagi mau saya nama. Si tugu-tuguan nama mau satu gereja nih. Jadi si Miriam laking di bagasan turpuk tahun do bangsa Israel meride nasida alanya ha. Ala diingot nasida na di pelua debata
Sian Misir dohot sian pangalileon ni parangan ni si Parao. Patabi yang makai nang da, aik di julu. Parangan ni si Parao di belakang. Danga dong beheluaon. Hamatian nama. Di bagasan hamatiani di sidoro de bata madok tu si Musa. Lotak ko matuk ko mituay tulautina. Bula dua gabe tempo kate. Merdalan nasida. Ilele sa pudi. Tolpas bangsa Israel. Ili kupon. Bangsa akka parangan ni si Parawi. Nah, dingot nasida may ayang godang alani de bata bedang sahati tapuang meluan waing mati na mahitain na alani tapuji mapuang tuhatai pengenalan akan kasih karunia Tuhan itu yang mendorong setiap orang memuji memuliakan nama Tuhan. Cikut tabilang gua kena ngati unang holan haurangan niamat tay bilangin tadi. Tiyo nak kenang. Anggo haurangan niamat tan hatu pato do kenata memilangnya te. Haurangan ni inatta pen hatu pato do amat ta memilangi. Allah yang go pas-pas itu hatai malu do dibilangi. Bangsa terjadi kemakenang di pergeseran hamajuan ni perbinotuan hamajuan ni teknologi hamajuan ni zaman nuai nunga utok-utok na gumudang dipakai di pangasahon colma na mangulo. Alani debata nomor 2 namanya di sebahagian halak. Ala nomor 2 debata di sebahagian halak tikki marukil namanya bana baru Roma tutu hatta. At-tarhira kejadian sisira-sira na julu ati. Kan? Tarong do lawak badak hiahu bigi nang siya satar tutarutong. Ay dia hitan waingin na. Ay parapat. Tokin nai si sera-sera namain na. Hola saat di si sera-sera Victor Maride hola Jesus do huban dong aku na. Alay hola lewa si sera-sera dan Yesus bedongan na. Kemana kita pergi, tujuan kita sayang bergembira. Atau ada nama tong. Agak lewat dia. Para marahan. Atar songodido sebagai colman waing. Anggo sosok baru kilo ni Tuhan udang tadi kok kami nak ati. Atar ibu mamuse edena natar songon na paruilu ati. Sa patu guru haki nah kan alai dung sai da dung ni dung sai da borati lupa ma tutu hatta alai go parde poko daong soniate dangadong kamangkenang kan burjur-jur dah omang itu hatta kan amin idotong. Aing godok kamu, hamidu yang godamu mula nama hita. Nanti. Alay adong gona songon yati. Biaro teh mulu hamok kamang situ nami. Mulu tiket tarsongon na ropang ujuna itu pa udah kumas hate. Manang na dung las raw itu pa udah tok hate. Tonggo. Anggo amat itu orang ngamurkan nata bijawon non. Nah, jadi naneng ajar honon di hatan de batatu hitak kamang kenang mangidihon gowarna itu hatai. Mangidihon edenai baru di debata. Ido dalata marningot dohot madok mau liate tu ibana. Ay tanpa tu hatai badang adong buhi hita songonon. Tanpa tuhatai dan terbaik kita mengalakka nanggo salakka. Asana pinangido ni hata ni debata na badua hosan hita unang ma holan mangidihon marhiti suara laudi.
Ate. Anggo maridi ruas ni HKBP juara seda dua te. Tabereng molo festival Pesparawi HKBP do juara seda mulai sa sekolah minggu sahat tu nama tua. Alain-lain mata patarida. Nang hatarida ali eden atas warahon. Nang marhite-hite. Totalitas aspek ni parngulota si ganupari. Jimulo kena inahan king dami mi o Tuhan mian madiawin na bamula siyang gereja tong bekotong madi bagasan dami. Ati moloy potchay pa ho pumipan no nang gala si jabu baunang gabi lao dami na siyan rohami ati. Molo pitor isang golong amo penlok ko nang iparohaw unang pitor muro ko alay tiyo maturos dami. Ati asa unang dami mi Tuhan mian madiaw sa paya diaw na hape hola sauti do sitik pitor mago dami. Na ciyak kada paridio borado nate. Borado te kagabi anggota ni paridio kurak kenang. Daw. Be. Isa mahamok kenang namadok borado anggota ni punga paridi. Tanga dong. Anggo dia pribadi ba maceworado gabi anggota ni punga paridion. Alanya ha. Ay hola silap sotik percuma do paridi hoy na. Kan? Ya ada saya marjami tayo ganu pari minggu maridi ina. Kaborado kan? Nah, alani do molo tay dihon sada pamucion tu de mata baikot terida do nang dipraktek ningu dua te. Pero te dangi hima. Ci sotung je mana mahamok kenang namari peridio nate. Dang hala no madukon itu amu bodo amat te jebu ate hola muruk kamu beh dia do percuma do sigar hari Kamis sur amang hari Jumat celaho marguru ayah di guru hokko nano muse ay terbahaya do ate. Nah ay namari dehita menceritakan aha do menceritakan pabahilan di debata di tonga-tonga linggoluta menceritakan perjumpaan tadohot debata di tonga-tonga ni perdalanan linggoluta cibi ado halak nang pajupang do debata totu ikom mampu maibana gabi tiruan di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Nah, asadak kolan hinauli ni suara hape na pinangido ni minggu kantate sadarion. Ati jemulok edehok kamu ma edene baru di Jahuba dada na menggubah lagu. Ati dada mengarasimen lagu. Alay biado hita merenungkan jalan mangingot mabaritahon pasu-pasu di debata marhite-hite totalitas ni ngoluta ulauta si ganupari. Marhite hata dohot pabahinan. Ido bendok hata itu hata. Manang di hata, manang di pulaon, manang dia pe naing matoktong di bagasan Kristus Yesus. Jisongodi do nang mula maridi te, mulo dangi bagasan tod di maridi, bahira sorohani do te. Si pata do heheamo ni maridi, mulangi bagasat todi. Ina. Kan? Jalan molo nang ibagasat todi maridi mo se. Bodo nagatsang ama ideon saya mabahay ni na. Kan? Jetar songo kita na mariminggo doy. Bodo daging na dison alay todi na dia. Ijawate. Yusahana. Si budut tok sonido banda si pata o nga kaparaminggo mandok orang hamu mamang sitwa nami edi unang matulutuluaya pola duaya mano saya tinna alanya ha ay dang naneng pajuk pada hotuhat tay ibana holan namang gohi roster do songonido nang bagian ni namaride mamuji pasangapon debata tabereng maakkan na tutuan na ta na julate ala di bagasan to di dijiwai ibana ede ayat sada satu ayat welu boy yedehon luar kepala.
anggo hitan waing maridde anggo dangi bo buku de badangi bo to be holan ayat holan satong ayat de bo to manghuti dangi bo to bete molo markur waing ala dang bedi hayati sipatan na markuri ngai ko pakyaha teks nah ji ala hiadu au melayani di daerah huta-huta huputukubi ma teks nikur ahame do kaparpungi ada kotu si hami amangin be baci biaro niku idde hol kamu majoloina widde ho maya seda widde ho suara dua muse dikode tor ihuton dak lokok matorusi edo ji sangado songoni nangau na jului da de kordia pido ko para kami sina da wingot ala ya laso hiabi bamangulur kapung paredion babudu hape mahagon naroha jadi songoni do nang namarngingot hatani dia mata mulu dang ta bilang-bilangi dang tap taliang ngulut ta terus marparsauran doh de mata ba lupa mahita mangid dihoni bana lupa mahita marningot basa-basana alaniak ka mga kenang tuhita di bagasan minggu sadarion marhiti hatani di bata si Miriam dohot akka paropuan di bangsa Israel diingot na sila dengan bahasan di bata di dehon na sida marulup-ulup tu di bata naing songonima hita akka na porsea mamuji pasangapot tu hatay maride ganu pahariati ciunang holat tikari minggu ate dah ta terus semma ijebu ante jalaunang holat tikki robar kiloni tikkirono pangomuan terbuka ma buku de marolopo lopton diki ay nang dito buci susma nah jadi ido bandedok tarida do halak set edina songo dia nanalaman nate mula-mula kamu tu huta syar bibigah mu marid de songo tai Cicil lama di bona pasu kita melayani pitor hubigi di asongon na asing pang edeni natan ku jalan ni tabu de denai ini mati sipata madide ingusna itu sabinai dangong iboto be kan romu say iluna ayah se sona sing de minani ko ada ku boto be amangin na roa dok pikirak ko no hangin na alania dang tarapat orangi hola tutuhat tay ma pinabuhay na ini do sehuk malasak-lasak anak tongkan do ikamar madi bilige tong maridi dungi molo panen pitor maridi muse puji Jehovah torina beh songon nasinge dem nang mada gabi nani ulanaking sebelianinna biaro sondo hom teh kenang biaro sondo kamata nang kamata situa bah daung enak. Berarti Tuhan ini macam kita selalu mengajar kita ke, paingotok kita ke. Jadi ke marukil ke las roham ingot ma debata selalu hadir mangurupi dohot mamasu-masu nguluta. Idehon ma edene baru di Jehovah. Amin. Mau lihat ma rohanami Tuhan. Di paingot todo kami marhiti khatam. Asasa huingot kami memuji pasangapon guarmu. Marhiti paridion nami. Dot marhiti akapabahinan nami. Ay di hokko podo kami Tuhan. Sen akka na maul lahubulus sami. Songon bangso Israel na pinaluam siyan parhatubanan dohot siyan mara ala pangalilion parangan ni Raja Parao. Tudus tu bangsa Israel nang perdalanan ni gulu nami huriam keluarga. Hubulus sami bidu akan maul Tuhan. Alay barhiti asin roham sahat dohami nuay marulopolob. Tuminggu sadarion alani sungguli ma roh
roha pikira todi nami di bagasan todim. Asa sahui dihok kami ho Tuhan. Songodalan nami. Mamuji dohot madok mauliate. Ala asin roham di kami galo. Pasu-pasu ma ruas ni huriam nangakana posom. Hakabipi Depok sada. Mamuka sen akaya nakon nasida. Saharu dia kamanami nanami nang matua. Lumobi manang program ni remaja na pasubulong. Hatam na panungguli rohanami. Hubuak kami may. Mulak tutongan ni bagas namibi. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji matu hatta laus tapasahat ma peliakta na marga dohot na muli tutu hatta ate. Las ni roha pasangan roha olong nama ojal laho mangende honi ganu pari ganu borgi guna lupa odisi akaende na umuli si pasangan Tuhari nang parina lohani may pasangat Tuhani. Kainehon las ni rohan si padame rohai tundao do bada dohot akahosomi hadabeon ni tuhata idositi ruhoni tapalambas marohata midak kadongani namartua dosude nalamon marahai. Roha siapuri rohai masinondang pakirimon bingot sinte anoni tu sabuloni todita utana manotongi idaot nama Tuhanta si parholong rohai lasmi rohana totong jalon tamanisi. Taedehon lasmi rohan pasangapon Tuhani roha
makenang pasangan Tuhani nan parina loani bain pasangan Tuhani. tatangnya koma peliata tu debata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harwani salut selalu nadinggan dohot nasa libasa na mauliutos kupasat tami masya na lahon mitu kami pelan nami tuho say jalong may gabiwap na husus di jolong pasu-pasu majala ramuti asa huparsak kami pelianon pati buluhon haracon mo ditonga-tongan huriyam dohot di Portibion. Buhay marohanay mariti tetodim asalam tada hami kudang ni selalahon mitu hami asalam gerger hay madok mulate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinabadia magwaramo, sa Roma Haracon, sa South Malomo ni Roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Lehon matuhamis dari on hanguluan siya pari. Sa sama dusa nami sa ngupan sa nami di dusa dong na mardusa to kami. Unak kami tukot pangutunan, palua mahamis yan pangago. Ay ho, no na. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo mapaso-paso sian amata debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana marnidaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasarhon damina tutodim. Amin. Di hamu kamanami na nami nang napasobulong ruas ni huriat tahak kepede posada narap hita ibadah noaing song-song na mengikuti live streaming dito nga ni bagas tabi. Kami na makubasi ibadah siang di huriat ta sadarion rap dohot akamaten at taparhanado. Pasahaton selamat ari minggu tuhamu salut na makenang ruas ni huriat ta di paso-paso tuhat ta salut na marhahi pason. Horas. Oh ya, nang Thank you.